Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahibul hajat, Adinda Dan kance selapuq keluarge, Adinda Muha kance selapuq keluarge, saq berembe-berembe pelungguh tiang hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, para asatid, hadirin jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bariu kerep syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican pelungguh tetiang niki angen atau kemeleq saq bersyukur. Angen atau kemeleq pelungguh tetiang saq bersyukur niki, niki adalah perbeng atau anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sangat luar biase. Sengaq ndeq mungkin pelungguh tetiang niki tibe-tibe tiaq bersyukur, lamun ndeq tekican ate angen juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq yaq mele bersyukur. Bu, alhamdulillah, pelungguh tetiang senantiase tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ate angen saq mele bersyukur. Mawinan nike, silaq tesyukuri ate angen saq mele bersyukur nike dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian selawat salam tengiring beriuk-beriuk aturan tipaq junjungan alam Nabi besar pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segale sesuatu saq takdiran terjadi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh tetiang niki, selapuq nike adalah ie jalan, ie langan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq ojok pelungguh tetiang niki. Sengaq saq pertame kali saq wajib pelungguh tetiang yaq pade wikanan, yaq pade taoq adalah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahi bistiqor. Niki basen ulama eleq dalem kitab Zubad. Saq pertame kali saq wajib tipaq selapuq manusie adalah mengenal Allah dengan yakin. Sehingge selapuq lakeh saq terjadi dalem idep saq bilang jelo niki, ie wah nike langan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diriq ojok pelungguh tetiang niki, adeq saq jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mengenal Allah. Contoh, maraq alhamdulillah eleq deriki, Adinda Muha seninen siq Adinda Da, tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melahirkan atau nganak. Nah, saq nganak nike pun, ie waq langan Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalan diri. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Allah Subhanahu wa Ta'ala saq subelan pelungguh tetiang atau saq subelan bebeaq nike langan dalem tiang inaq. Nah, jari setiep serioqan saipun saq nganak, pelungguh tetiang niki baun jari jalan untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq niki. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum." Saq subelan pelungguh tetiang langan dalem kandungan atau dalem tiang inaq niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun saq tetulung nisiq bidan, saq tetulung nisiq perawat, saq tetulung nisiq belian, nike pun lamun tiang indeng ojok daleman, ie masih jalan perkenalan diriq nisiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike bidan, belian, perawat. Sengaq ndeq mungkin yaq jari bidan lamun ndeq tekican idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin yaq jari perawat, yaq jari napi aran nike belian, lamun ndeq tekican idup, ndeq tekican ilmu, ndeq tekican kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari pedas kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq segale sesuatu saq pelungguh tetiang serioqan nike. Pedas kuasen Allah Ta'ala eleq bidan. Pedas kuasen Allah Ta'ala eleq perawat nike. Nah, bu ie tekedu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari subelan bebeaq nike langan dalem tiang inaq maraq nike. Sehingge lamun tiang berindeng daleman lain, mule tetu jadin secare hakikat bahwa saq subelan selepuq manusie langan dalem tiang inaq nuju dunie niki ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge nike teperjelas malik. Demen waq subul bebeaq nike ojok alam dunie niki, sediq neman taoq nisiq bebeaq nike, mbe bapaq atau amaq, mbe inaq atau ibu, mbe pepuq, mbe semeton, mbe amaq sai, inaq sai, ndeq neman taoq nike. Saq paling julu perkenalan adalah bangan tejulu eleq kueng saq kanan. Kemudian kamatan eleq kueng saq kiri, niki sunat. Artin saq paling julun dengah isiq bebeaq nike adalah kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, niki isiq perlu penting saq aran mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian demen waq sugul ojok dunie niki tesugulan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui proses saq baruq nike, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao dedengah. Ie lain kuing kance pendengah maraq nike. Saq piaqan kuing Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican bebeaq nike tao dedengah pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge setiap pelungguh tetiang dedengah, napi pun ie dedengah, seharus pelungguh tetiang niki, yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican tao dedengah. Kemudian, tekican bebeaq nike tao nyerioqan. Ie lain penenteng kance penyerioq, lueq dengan same siq penenteng laguq ndeq tao nyerioq. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq piaqan penenteng, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tao nyerioqan. Nah, seharus pelungguh tetiang niki setiap tao nyerioqan, napi pun yaq teserioqan, adeq teinget bae ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican tao nyerioqan. Wal af'idah, kemudian tekican tao pahami, ngerti segale sesuatu tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, penaoq pemahaman eleq ate. Sehingge setiap naraq penaoq eleq ate atau angen pelungguh tetiang niki, napi pun saq yaq tetaoq, napi pun saq yaq tepahami nike, seharus pelungguh tetiang niki sadar bahwa saq ican pelungguh tetiang niki penaoq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilma lana illa ma 'allamtana. Ndeq naraq penaoq penelen pelungguh tetiang niki kecuali napi saq sampun tekican penaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tetiang selapuq nike? La'allakum tasykurun. Adeq tejari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bersyukur. Napi makna syukur nike? Adeq saq terbuka mata ati pelungguh tetiang niki. Adeq terbuka ati pelungguh tetiang niki, ndeq naraq isiq kelilih kelalah yaq pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq ati, isiq keyakinan pelungguh tetiang niki. Nikilah tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingge langsung teuji coba niki. Masalah tekenal Allah niki. Ie temate tame tekubur, peketuanan saq paling julun tekubur, "Man rabbuka?" Sai Allah Ta'ala? 8 Muharram 9 Safar ndeq tetao bejawab. Lamun ndeq eleq mangkin eleq teletih. Lamun ndeq eleq mangkin eleq terus urukang diriq. Apapun yaq serioq, inget Allah Ta'ala saq ican tao nyerioq. Napi pun yaq tedengah, inget jok Allah Ta'ala saq ican tao tedengah. Nah, lamun niki terus-menerus tiaq latih, maka eleq kubur molah pelungguh tetiang niki yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq tao bejawab bahwa Allah Ta'ala pelungguh tetiang niki adalah Allah tatkala teketuanan "Man rabbuka" eleq dalem kubur. Hadirin jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian eleq malem saq niki endah tengiring beriuk-riuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selapuq almarhum, selapuq almarhumah saq sampun tesebut aran baruq niki. Tengiring tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni dose-dose salaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian adin saq tekican nikmat dait rahmat eleq dalem kubur. Kemudian untuk selapuq keluarga besar Ayahanda Yusuf maupun Ayahanda Pria saq lalo merantau, saq lalo merantau tuntut rezeki, maupun saq beguru ngaji sekolah tuntut ilmu. Tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lalo merantau tuntut rezeki adin saq tekican kesehatan, keafiatan, tekican rezeki saq lueq, saq halal, saq barokah. Kemudian saq ngaji sekolah tuntut ilmu, tengiring tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican istiqomah eleq dalem saq tuntut ilmu, tekican ilmu saq barokah, kemudian tekican istiqomah eleq dalem saq amalan ilmu-ilmu saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike sebagai penutup, tiang yaq iring pelungguh sami tengiring beriuk-riuk khususan bacaan Suratul Fatihah ojok almarhum almarhumah dan selepuq keluarga besar, baik Ayahanda Yusuf maupun Ayahanda Pria, saq masih hidup maupun saq sampun bilin dunia, saq lalo merantau tuntut rezeki maupun saq beguru ngaji tuntut ilmu. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekedar niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.